Wanu, wanu ndi wanu, wanu ndi wanu, Mulungu anakupatsani. Ndi wanga, wanga ndi wanga, ameneyu ndi wanga, Mulungu anandidalitsa. Ndi wanga, meleyu ndi wanga, aphiri ndi anu, Mulungu anakupatsani. Wandi wanu, wanu ndi wanu, wanu ndi wanu, Mulungu anakupatsani. Handi wanu, agama ndi anu, abanda ndi yanu, Mulungu anakupatsani. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 9 November 2023, subtopic mzimu wosakhutitsidwa. Genesis chapter number 39, tikuwerenga verse number 7 mpaka na 11. Mayo mawu otsogolera: Josefe ayesedwa ndi mkazi wa Potifara. Verse number 7: Ndipo panali zitapita izi kuti mkazi wa mbuyache adayang'anira maso Josefe, ndipo mkaziyo anati, "Gona ndi ine." Verse 8: Koma iye anakana nati kwa mkazi wa mbuyache, "Taonani, mbuyanga sadziwa chimene chili ndi ine m'nyumbamo, ndipo anayika zache zonse m'manja mwanga. Mulibe wina m'nyumba wamkulu ndine, ndipo sanandikaniza ine kanthu koma iwe, chifukwa kuti uli mkazi wake. Nanga ndikachita choyipa chachikulu ichi bwanji ndikuchimwira Mulungu? Ndikachita choyipa ichi bwanji ndikumchimwira Mulungu?" Kandiwerenga bwino ka. Ndipo panali pakunenanena ndi Josefe tsiku ndi tsiku, iye sadamvera mkazi kugona naye kapena kukhala naye. Ndipo panali nthawi yomweyo iye analowa mnyumba kuti agwire ntchito yache, ndipo munalibe amuna a mnyumba mkatimo. Ndipo mkaziyo anamgwira iye chofunda chake nati, "Gona ndi ine." Ndipo anasiya chofunda chake mdzanja lake, nathawa, natulukira ku bwalo. Tawerenga verse number 7 mpaka na verse number 12. Chinzimu chosakhutitsidwa. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti tiupembedza Mulungu amene sataya wake. Tinamona Mulungu ali ndi Joseph akugwira ntchito pa bwana Potifa. Mulungu anali Josefe. Ntchito yake yonse imene adagwira, akuti Mulungu adadalitsa zinthu za Potifa, adadalitsa zakumunda kwake, adadalitsa zoweta zake, adadalitsa chilichonse chifukwa cha Josefe. Akuti Potifara anadziwa Kuti Muheberi uyu ali Mulungu, chifukwa chilichonse chimene akuchichita chilongosoka. Ndi adampasa udindo, adamsiyira ulamuliro, ufumu adampasa pa nyumba pa Potifa. Uyang'anire china chilichonse, uyang'anire wina aliyense. Pano akuti Josefe ankachita zonse bwino. Ukakhala Muyuda, dzulo ndimanena ine, ukakhala ndi Muyuda, ukamagwira ntchito ndi Muyuda, ukamachita zinthu ndi Muyuda, zako zimalongosoka. Mabwana, lembani Ayuda. Mabwana, tayanjanani ndi Ayuda. Anthu amene ali ndi Mulungu, anthu amene ali mkudzodza, tamalembani ntchito. Ma intercessor, tamalembani ntchito. Akwayalawa ndi ukamba dza anthu amene ali Mulungu, amalumikizana ndi Mulungu. Tamalembani ntchito. Akamanena kuti, "Abwana, ndifuna ndipemphera 10 minutes," tampasani, ali mu fasting. Abwana, ndikuchenjezeni, Muyuda mudzamona tsiku lina sakudya nanu khofi, sakumwa nawo. Musamadabwe, ndi Muyuda akupempherera zanuzo, akupempherera inuyo. Muyuda mapempherera bwana ake, "Ambuye, ndikupemphera bwana mwasunge moyo." Abwana jaka makwera galimoto kuti ndikupita ku ntchito, ndikupita ku ofesi, Muyuda masala mbwino nkupinda maondo kuti, "Ambuye, bwana amene ayende bwino, ngozi isachitike," chifukwa Muyuda yamadziwa kuti akamwalira bwana, ananenso ntchito yanga isafala. Mudzilemba Ayuda, mudzilemba opemphera, mudzilemba ntchito ana Mulungu, adzipembedzera bizinesi yanu, adzipembedzera udindo wanu, adzipembedzera mtundu wanu. Akuti zonse za Potifa zidalongosoka, za Potifa zidayamba kukwera, za Potifa dziko adadabwa naye Potifa. Potifa ambatukuka, nduna ili ndi zinthu double double, zoweta double double, utumiki double double. Bwana, bwana Farao ankachita dalisika naye Potifa, kumona china chilichonse chili mchimake. Waye kunyumba kwake kuli Muyuda, kuli Muyuda. Dzulo timanena kuti olo yokolopa yomwe mpaseni Muyuda, muone nyumba mwanu mudzinunkhira bwino. Mipando jaka ipukuta Muyuda, kupukuta tebulo yanu Muyuda, screen yanu kupukuta, nyumba kuyang'ana mwamba munoka ngaude. Ndi Muyuda chimadziwa kugwira ntchito kopya. Muyuda nthawi amayigwira. Muyuda sasewera, akakhala pa ntchito ali pa ntchito. Ndiye Muyuda sabanso, satolatola makapu aa, mbale zanu zizikhala momwemo. Akafuna chinthu amachita kupempha, "Bwana, ichi muli nacho ntchito kapena ayi?" Amachita kupempha. Even chitini chenichenichi choyikira mkaka chitatha, Muyuda sangangotola, apita kwa bwana, "Bwana, ndimafuna chitini chindikayikire mchere." Haleluya! Muchilemba Muyuda adziweta ng'ombe zanu, mulembe Muyuda adzidyesa mbuzi zanu, mulembe Muyuda, ndikuti Muyuda adzitsuka mbale zanu, kukuchapira Muyuda. Chovala chimachita kuyera bwino kwambiri akachapa ndi Muyuda. Alibe ulesi, amachita kuigwira kolala ndi kuchapa bwinobwino, chovala chankukongola. Akachisita Muyuda chimachita kunyezimira biliva. Chilemba Ayuda, dzilemba Ayuda. Wina akulira pano, wina mkang'ano, ambera zonse, mashati akungosowa, madresi akungosowa. Ah, dresi yanga ichasidikuyona, dresi kutako amaivala ndi wantchito adayitenga, idankomera kwambiri. Ah, abwana amene ndikuitenga ikuoneka ngati abwana ndi thupi yawo jasimagwira, yachepa. Adangoitenga ati abwana, abwana amene imachepera, imathina kwambiri. Chimfilisiti chidangotenga ulendo, chimaba ma tissue kopya. Chimfilisiti kumango-ola ma tissue ulendo kunyumba. Cooking oil sichimagulaso kunyumba kwache. Chimfilisiti chikangoona basi, ah, bwana alipo, kulibe pachi kwa makalekale, ponya 2 liters, uyo apita. Even ma drink, ma drink wa mangotenga 2 liters mabwana, cha Fanta, cha Coca-Cola, kuchilosa mmene abwana tona namawapiya. Bwana chankumadabwa, "Kodi ma drink anga akuyenda bwanji? Ma juice anga muno akuyenda bwanji?" Amwene, chimfilisiti chilibe khalidwe, chikungotola, chikungotenga, chikungotenga moti dziwiya zambiri mnyumba mwachatenga kwa bwanache. Chimfilisiti chaba mapoto, kachimatusa banjika. Chimfilisiti chimangoba. Mulembe Muyuda. Joseph amapempherera katundu wanu, Joseph amapemphera chuma chanu, Joseph. Amapempherera magalimoto anu, Joseph. Amapempherera moyo wanu, Joseph. Amapempherera ntchito yanu, Joseph. Alibe kaduka, alibe nsanje, Joseph. Sasowesa zanu, azisunga zanu, Joseph. Joseph, inu amene muli ni ma lodge, ndikukamba ndi inu. Bizinesi yabwino kwambiri, ndi bizinesi inso imene diabo akuigwiritsa ntchito kwambiri. Lembani azimayi opa Mulungu. Ino mmapemphera, mulembe azimayi opa Mulungu. Ndikudziwa nzovuta kwambiri kuwapeza, koma Ambuye achite kukuthandizani, achite kukuthandizani, chifukwa zina Mulungu akukhumudwa nazo. Anthu akugona nakopsa masana. Zikuchitika zosakhala bwino. Akakhala Muyuda, akakhala Muyuda, ndikuti akakhala Muyuda adzalongosola bizinesi yanu. Ndikudziwa nzolimba, nzovuta, abusa, pamene pandi pakhoza kulimba. Inde, ndikudziwa, koma mothandizidwa ndi Mulungu, tayesayesani. Simungathe kudzikaniza zonse, chifukwa simungadziwe kuti yabwera ndi banja pena si banja. Chabwino, si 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 cholinga chanu kumanga lodge kuti anthu adzingogonana. Aa, inu mwamanga ngati malo olandira alendo, koma dziko njoyipa kwambiri, ndi dziko ipa kwambiri. Koma pempho langa, talembani Ayuda, lembani Ayuda kuti adzipembedzera pamalo, kumapembedzera malo aja. Prayer walk, amayendera malo aja kupemphera, ma room, pemphera malo aja kuzungulira, pemphera holo kwanu, pemphera. Haleluya! Mundimvana Mulungu. Muyuda dzoti naiona verse 6 akuti Joseph anali wokongola, wokoma maso. Believer Muyuda amaoneka okongola. Mudziwa chimene chimakongolesa? Yesu wamkati mwathu amationetsa ife kukhala okongola. Ma intercessor mumaoneka mokongola kopsa chifukwa cha chimene mwasenza. Believer amene ali ndi Yesu amaoneka mokongola. Muli bwanji, ma intercessor, azimayi opa Jehova? Muli bwa, azibambo amene muli pa maondo a Mulungu? Muli bwanji? Tamverani, timaoneka okongola, mumaoneka okongola kwambiri chifukwa cha Yawe amene muli naye. Olo mutati mwavala chovala chapakaunjika, anthu chovalacho kudabwa nacho, chikunkhala, chikunkhala, chikunkhala. Mudzafika cha Yesu wamkati mwathu. Shirt yapakaunjika imaoneka ngati tachita kutsitsa ya mpepala. Yesu wamkati mwathu, believer, nsapato imene tamvala anthu nkumayiona kunyezimira. Yesu wamkati mwathu, ka necktie kakamenya kandi kajuzi, anthu nkumadabwa nako. Yesu wamkati mwathu, dress imene mwavala, believer, yochita sokesa, osati swepa hang'ala, koma kuvala dziko lonse gwede gwede, iyi yakukhalani, yakukhalani, yakukhalani. Mudzafa cha mkari wa mkariyo, Chikhristu Chiyuda. Ena kuvala zodula kwambiri, koma akavala ngati apachika pa mtengo, sichikuwakhalanso mkomwe komwe, chifukwa Yesu alibe. Chovala chapamwamba kwambiri, koma kuyang'ana mmanja muli fodya, utsuli pwa mainu mainu. Dress imene avala yabwino kwambiri sikuwakhala olo. Mudzafa cha chiwanda, chiwanda. Haleluya, haleluya, haleluya! Timaoneka okongola, timaoneka ife, timaoneka ife a smart, timaoneka ife, timaoneka ife ngati angelo, timaoneka ife, timaoneka ife osalala, timaoneka ife, timaoneka ife onenepa bwino, timaoneka ife, timaoneka ife amtendere, timaoneka ife chifukwa cha Jesus. Haleluya! Tamverani, chifukwa chakuoneka bwinoku, ziwanda zachigololo, ziwanda zosakhutitsidwa, maso amadyerera pa ife. Ndikukamba ndi ambiri andivomereza, abusa, kufunsiridwako ndi kuchita kutopa nako, kuchita kutopa nako, kapena kuti timaoneka ophweka, Ambiri azimayi afunsiridwa. Mudzafa ya Yesu amene muli naye, chimene mwachisenza afuna unongeloro. Chenjezo langa, osampasa mpata jabu. Osampasa chance. Anyamata amati osampasa mita. Mundimvaka? Osampasa mita, osamangokodola dala pansi. Kwazimayi ena opheka mangokodola pansi, ufunsiridwa pansi, mangokodola pansi, kodo kodo. Nanga zikamveka, nanga zikamveka zikhala bwanji? Ii, mwina bambo anga, mwina bambo anga ndikumva. Ine mmene ndikopa mwina munanga mameseja, mwina mameseja nkuapeza munanga, mwina akapeza munanga. Ndikuyankha kumeneko sikumbwambwana. Eri akuyankha mwina amunanga, mwina nkudzaimva pamenepo. Ndidzatha bwanji amunanga akadzaimva? Mudzanditengeratu amunangawo. Amunanga akaimva mudzanditengeratu. Nanga ino akazi anu aja mudzasiyiratu? Chinzimu chombwambwana. Haleluya! Mulungu atithandize. Believer, tunena kuti lero chinzimu chosakhutitsidwa kudziko kuno, chiwanda ichichi chadzadza, chadzadza. Believer, Joseph akugwira ntchito mnyumba mwa Potifara. Joseph ali ndi udindo mnyumba mwa Potifara, koma akazi ake a Potifara, dzina yawo sadayilembe, adachita bwino. Ndi mkazi woyipa uyu, ndi mkazi wombwambwana uyu, ndi mkazi wachiwanda uyu, chimkazi chosakhutitsidwa ichi. Mamuna wake nduna, mamuna wake bwana mkulu, koma maso akudyerera kamwana kakang'ono kwambiri kamuhebiri. Baibulo ikunena kuti chifukwa choti ankaoneka mokongola, adamuyandikira Joseph ndikumuwuza kuti, "Joseph, ukuoneka bwino kopi. Joseph, watenga mtima wanga. Joseph, ndifuna kuti undiberekere mwana, undiberekere mwana. Ndifuna ndibereke mwana ngati mmene ukuonekera, mmene wayereramo, kankhope kako kokongolamo. Ndipase mimba pano." Joseph kuti, "Aa, pepani amayi, pepani amayi." Ti, "Chonde, chonde Joseph, chonde, palibe amene angadziwe. Joseph, chonde, chonde, kamodzi kokha. Joseph, chonde, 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 chonde." Chinzimu chosakhutitsidwa. Joseph akuti, "Tamvera, mamuna wako Potifara andipasa udindo wonse pa nyumba pano and sadandikanise kena kalikonse koma iweyo, chifukwa uli mkazi wake. Ndipo tamvera, sindingapange phada amene ndikachita chimenechi ndikunchimwira Mulungu. Osati ndikuopa amunako ayi, osati ndikuopa iwe ayi, koma amene ndikumuopa ndi Jehova. Ndili ndi loto, madamu, madamu, ndiopa Mulungu. Madamu, madamu, pepani, pepani. Mwana ine ndimamona msozi ikugwa m'maso mwachakulira pamayi. Bwana, mayi, amayi, ndine mwana wanu, ine ndine mwana wanu. Amama, ndine mwana wanu. Ndikachichita ichi, ndikachichita ichi, ndikunchimwira Mulungu, ndikunchimwira Mulungu. Sikuti ndagwa mpapaya. Ndikhoza opanga, mukhoza sodalisika nane, ikhoza khala service yabwino kwambiri inu ndine, koma amene ndikumuopa, ndikumuopa Mulungu. Mulungu ndiumuopa. Mulungu adandikanayi ndiumuopa. Andiuza chochita mtsogolomu ndiumuopa. Pali maloto, madamu, ndiumuopa. Ndikachichita ichi ndanchimwira, ndankhumudwisa. Simpanga nawo, sindipanga madamu, sindichita madamu, sindingavule madamu. Pepani, khululukireni. Amunanu akabwera muthane nawo kwambiri, ine ndilekeni. Chonde madamu, chonde." Ndakuti madamu aja, madamu aja, chiyonda chimene chichidaka kamira mwana aja daka na day one. Tsiku linanso adamuyitanisanso, mwana adakana. Tsiku linanso adayitanisanso, mwana adakana. Ndakuti pedali day ina imene mwanayi adali kugwira ntchito mnyumba, amagwira ntchito mnyumbamo. Ndiganiza mwina kudali kukolopa, mwina nkasita, kapena ndi ankagwira ntchito kuchipinda kwa bwana. Akuigwira ntchito, anyamata onse ali panja, awiriwiri nyumba. Madamu Potifara, dzina lawo alibe, ndi chimkazi chombwambwana ichi. Madamu Potifara adampezanso nyamata Josefe. "Chonde, mawindo ndatseka, chitseko ndatseka, and palibe amene angadziwe. Chonde Josefe, ndi ntchito yochepayi, 3 minutes to 5 minutes, chilichonse chatha. Chimene ndikufuna, chikhumbokhumbo changa chichoke nditagona nawe. Chonde Josefe." Ndi Josefe adakana. Ayi, mayi adamgwira mnyamata uja, kumgwira, mkankhira pabedi, akungwirira nyumba. Josefe: "Aya mayi, ndilekeni. Aya mayi, ndilekeni." Kudali kulimbana, kulimbana, kwa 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 kwa. Chisiketi chagwa kale, chinzimayi chachikulu ngati chimenechi. Kwa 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 kwa, dzimabere dzili panja kuti mwina mwana akopeke. Kwa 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 kwa, chinchombo chili panja phi, mwana akopeke. Kwa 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 kwa. Josefe akuti: "Ayi, sindimapanga, sindimapanga." Adalimbana, adakangana nyumbamo, chiphokoso, adakangana. Mwana sakulola, apanja mangumva ndidi titi titi titi, kumkankhiroko muna kugunda belibeli cho kwe titi titi titi. Chinzimayi, mimba ili panja, kuti mwina akaona kaya Muyuda akopeka. Muyuda satengeka ndi mimba zaka zachilendo. Muyuda satengeka ndi mabere akazachilendo. Muyuda satengeka ndi ntchafu zaka zachijipiti. Muyuda satengeka ndi matako akazena. Muyuda satengeka kuti aa, ndaona ominula, zandisausa mtendere. Muyuda satengeka oloyenda ende maliseche, sizimankhudza Muyuda. Waye ali ndi loro, ali ndi loro. Ndiye kudali kulimbana, kudali kukangana, chinzimu chosakhutitsidwa. Kudali kulimbana. Akuti Josefe adalimbana naye mzimayi mpaka ani adakakamira mzimayi kufuna kumvula mnyamatayi kuti athane naye mwankhanza. Akuti Josefe adangonsiyira mayala, adansiyira chovala. Mwana adathawa kuchipinda, bwera mpakana pa balasa, kugwira chitseko, kukankha mpakana chidatseguka. Josefe panja, liwiro kuthawa panja pa nyumba. Adansiya mkazi wa Potifara nyumba ali njenjenjenjenje, chovala chili m'manja, chovala chili m'manja. Mwana athawa, athawa. Mwana adavulavula kale mzimayi, adali mbulanda, adalilede kale, siketi adataya, adalibe chovala kuti mwina ankope Muhebiri. Sakopeka ndi zinthu wamba. Mugaza mungankope Muhebiri ndi landi, Paundi sakopeka nayo. Akudziwa chimene ali pamaso pa Mulungu. Sakopeka Muheberi ndi dola. Mukadzamona mkazi chifukwa cha ndalama akuzembera amuna ake, chimfilisiti, Chimuijipiti, amapita ku church, inde, just church member. Muyuda amakhutitsidwa kaya akazake ngorani, amakhutitsidwa kaya amuna ake ngosauka, amakhutitsidwa kaya mamuna ake amapalasa njinga akabaza, amakhutitsidwa kaya amuna ake amagulisa makala, amakhutitsidwa kaya amuna ake amagwira pa mzungu, amakhutitsidwa. Koma mukadzamuona Muyuda wina, chinzimayi, maso mwamwa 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 pa azibambo amene ali mabwana, wadziwani ndi chimfilisiti cha mzimayi, chimfilisiti, Chimwijipiti, chinkazi cha Potifara. Chinzimu ichichi cha mkazi wa Potifara chagwira zimayi ambiri lero, za zimayi zambiri zosakhutitsidwa zili mmabanja, zikugonedwabe, zosakhutitsidwa zili mmabanja, zikufunsirabe anyamata, zosakhutitsidwa zili mmabanja, amuna olemekezeka, olemekezeka. Mamuna wanu wa bizinesi yotchuka Koma kugonana ni mnyamata wa ntchito, chinzimu chosakhutitsidwa, chinzimu chosakhutitsidwa, huh? Mamuna wanu ali ntchito mboma, sindinena ntchitoyo, koma magwira ntchito mboma, ndingolemekezeka kwambiri. Ndi mzimayi wa mtundu wanji sungadzipasa ulemu kulemekeza amunako? Maso mwamwa, maso mwamwa, maso mwamwa, maso mwamwa, sungakhutitsidwe. Believer, pali azimayi ambiri amene akuchita phada, akuchita nyansi. Atati kuti padzikhala makanema, padzikhala makamera m'manyumbamo, kuti akabwera mzimayi nkuyatsa kanema kuti ndione nyumba mmachitika chani, mabanja ambiri akadatha. Akadati kumene kukupita mzimayiko ndekuti kuli kamera, pamene akubwera kuja, teni tiyike kamera tione mwayenda bwanji. Akadaoneka mzimayi ali ku lodge, mzimayi akugonana ndi wantchito. Akadaoneka mzimayi akugonana ndi mzache wa mamunayo, mzimayi akugonana ndi wina opemphera naye. Zikadaoneka zonse dere, mabanja akadakhala ochepa kwambiri. Pa mabanja 100 akadakhala olimba akadakhala 4, 96% akadatha, akadatha, chifukwa chinzimu ichicho chosakhutitsidwachi chilipo. Ali ndi mkazi kale, mudzamva, "Aa, koma uyu ndiye ngonenepa bwino bwanji, kuyang'ana dzimendo dzachedzi mene akuyendera, matako akewa." Kenako mtima uja ba ba ba, chinzimu chosakhutitsidwa. Kenako achemali, eh, eh, koma ndiye Mulungu pano adafatsa eti. Nkulankhula kwa mtundu wanji? Chiwanda, chinzimu choyipa. Eh, koma inu ndiye mkazi diye. Ndiye nayenso akamva chinkazicho chachinzimu cha Potifara, nana zona, ayi, nanenso ndimachita kudzimva kuti ayi, sindimafanana ndi azimayi ena. Eh, ufunora chinzimu chosakhutitsidwa, chinzimu chosakhutitsidwa. Mnyamata wa ntchito, mnyamata wa ntchito kumagonana naye, mnyamata wa ntchito. Ena akamavina kwambiri, mzimayi nanunso azimayi inu, ena akavina kwambiri, akangodukula, kusilira. Ena akamavina kuchipani kuja, kuchita ngati akudukula, mavinidwewo, mzimayi kusilira. Chinzimayi cha Mchinjipiti, chinzimayi Chimfilisiti, Chimidiyani, Chiyebusi chimangosilira. Kaya nakuvina magule awo mene akuvinirako, basi, mzimayi asilira. Ii, atakhala mamuna wanga, thupi kumvera likuyendayenda, Wina vala kapointi akache, kansapato kache, akuyenda makakanekitayo, mzimayi kusilira. Atakhala munanga ndi amene. Chinzimu chosakhutitsidwa. Ende chinzimu ichinso chili mwa azibambo ambiri ichi, chinzimu ichi. Ayi ayi, ndifuna ndigonane ndi uyu wasilimu, wanga uja ngwathupi kwambiri. Ayi ayi, ndifuna ndigonane ndi uyu wakuda kwambiri, wanga uja ngoyera. Ayi ayi, ndifuna ndigonane ndi uyu aona ngati ameneyi ngwachizungu choncho, ndi mlawe mzungu ndecha. Ah, wali binoyi, wali binoyi, ndithana ndimve zimakhala bwanji. Chiwanda, chinzimu chosakhutitsidwa. Ambuye atithandize. Chinzimu ichi ichi chaononga zinthu, chinzimu ichi ichi chaononga mabanja, chinzimu ichi ichi, chinzimu ichi ichi out. Mwana Mulungu kusilira intercessor, Mpaka na kusilira maibusa, zona zimenezi, kusilira azitumiki, chinzimu chosakhutitsidwa. Mamuna ako arani? Potifara yarani? Potifara asiyana chani Potifara ndi Joseph? Chimene ukuchifuna chachilendo mwa Joseph ndi cha? Ndimafuna ndilize khwerere ku dziko langa. Tamvera, samala kwambiri ndi akazi a Potifara. Cholinga chawo nchofuna kuti akuphumise loto lako. Samala kwambiri ndi azimayi awawa, chinzimu cha Potifara, afuna kuchose paloto. Tamvera, akakufunsira kana, akakufunsira thawa, akakufunsira kakugwirira msire mayala, usapange phada, usachite choyipa, usokoneza maloto. Ndimati ndisekwerere pa inu amene muli ndi loto yayikulu kwambiri. Satana akufuna aphumise loto. Ukamafunsidwa ndi mkazi, bwana, si mwayi koma tsoka. Mawa mundilondole, sindinayimalize nkhani. Atate, mdzina la Yesu, chinkazi cha Potifara chifuna chiononge maloto mwa mwana wanuyu, mu dzina la Yesu mthandizeni athawe. Amen and amen.